Silapha ke ngoku kuyanyanzeleka sithethe ngele mitshato kuba ngoku i-country yonke isothukile uba kwenzeke ntoni. Nithini sana ndilontshwa mna ukuphela kowam umtshato kuthiwa uyalandwa umyeni. Umyeni wayekutshatile uyalandwa umyeni. Qomba hayibo ndizabe ndimisa imichadi ndiyolandana nomyeni omdala. Bathi uyalandwa umyeni. Ndithi ulandwa kanjani? Athi sana lo endandisebenza naye athi ufika ngo-4 ekuseni. Andithi i-address uyinikiwe, ufika ngo-4 ekuseni, uqashe imoto ubuyokumisa phaa uMxebe Dlamini. Silo sikalombo sikalokothwane, gugula amagwala, mtatela Ncibino. Ufika umthutha uthi yiza masigoduke myenam. Ndiza kupha nje i-30 minutes yobunxibe. Phuma ndikulindile, uhlale phantsi umlindi. Indlela ndandiyihleka ngayo. Ndithi xa engaphumi ke ngoku sithini? Uthi emva kwe-30 minutes uphinde uqonkqoze uthi phuma kaloku uzawude kukhanye abantu bakubone eDlamini. Yiyo le nto ndifike ngobusuku. Ndifikele into yoba sihambe ungekabonwa. Masigoduke. Sigoduke zisi. Kufaka ngentloko abantu. Ngoba asoze uyawulanda mna anayo energy olanda indoda endala.